Thun phrâo rơgao brơi Việt Nam mŭt tơlăm amăng hơdôm adih sim drô tơlơi tơnap hrup hăng Nhật Bản, EU, ƀơi ƀiă pơčeh hmâo hơjan hrup hăng ST24, ST25, hmâo nua sĭ tơbiă rơbeh kơ 1000 USD amăng sa tơ̆n. Lĕ lu hloh pơčra hăng hơdôm mơta brơi hơđăp. Bruă anai brơi ƀuh, tơdang črăn ngă pơjing dưi hmâo pơkŏ djŏp jum. Mơ̆ng pơdruih ngă đang hma truh anih sim drô lĕ nua brơi Việt, amra ƀu pơdơi dưi hmâo brơi tluh. Anih drô anai ngă bruă năng añŭn nao pioh sĭ tơbiă rơbeh kơ 20.000 tơ̆n braih. Ƀơi nao pơ Hồng Kông, Trung Quốc hăng châu Phi. Pơala kơ anih drô anai brơi thâo tơlơi dưi braih Việt lĕ hiam yua kơ bơyan pơtlaih tlâo blan, kơnơ̆ng anŭn rơnuh hmâo kơjăp 85 črăn tuh, djŏp pơdưm pơjeh. Ƀing mơi lĕ sĭ tiŏ tui kol kă, hăng dua blan anai lĕ, mă čih kol kă dơ̆ng, sim drô, blan sĭ tơbiă. Jing lĕ anih drô tơm lĕ hmâo laih, biă lĕ, ruai pơčrông kĭ kol kă, hăng pơanăp truh pơdai braih thun 2023 lĕ nua klă anih drô sĭ dưi. Hmâo kơjăp mơ̆ng pơjeh rơbang črăn tơm pla hmâo hrơi blan lĕ, nua lĕ, braih 5 črăn tuh, hăng lĕ amăng rơnuh 440 đô la sa tơ̆n, Việt Nam lĕ čih pơthâo 447 đô la sa tơ̆n, kơnơ̆ng pơdai braih hmâo kơjăp sĭ tơbiă pơ châu Âu, Nhật Bản lĕ 1200 đô la amăng sa tơ̆n tui hluai. Pơjeh, hăng rơnuh nua anai klă kơ anih drô hăng ană plơi ngă hma. Những cái thông tin về những doanh nghiệp mà xuất khẩu gạo chất lượng cao qua thị trường châu Âu, Tơlơi pơhing mơ̆ng tơm anih drô sĭ tơbiă braih pơ châu Âu, Nhật, ƀing ta ƀuh laih. Ƀu hmâo lĕ tơlơi pơmĭn, rơnuh hmâo mơ̆ mĭn truh hmâo kơjăp, anŭn lĕ tơlơi kiăng anih drô. Hăng tiŏ tui lĕ pơjing nua yôm mơ̆ng anai lĕ črâo brơi mơnuih pla pơdai ngă tui tơlơi pơkă mơruah pơjeh truh kơ rơbang črăn ngă pơjing. Pơplih hmâo kơjăp braih ăt hrup pơjeh ƀing ta kiăng ƀuh pơdah tiŏ tui jơlan ba pơjeh klă hiam amăng pơtăm pla kiăng kơ rơnuh hmâo kơjăp tluh hloh. Hơdôm hrơi rơgao, nua sĭ braih pơ čar rơngiao mơ̆ng Việt Nam lĕ, wai pioh đŏng kơjăp rơnuh 458 USD sa tơ̆n hăng nua braih 5 črăn tuh, hăng lĕ tiŏ tui lŏm pơthâo mơ̆ng khul dram ƀơ̆ng Việt Nam lĕ sĭ tơbiă amăng thun 2023. Yua kơ nua braih wir hrơi ăt wai pioh rơnuh tlung đŏng kơjăp dram gơnam, ngă tơlơi kiăng pơkŏng dram ƀơ̆ng đĭ tui. Kơnơ̆ng kơ Philippin lĕ anih drô prŏng hloh Việt Nam pran sĭ tơbiă kiăng pơdjŏp. Sẽ tiếp tục nhập khẩu để bù đắp cho thiếu hụt sản xuất.